Nisoenggipa sakantinan namgipa sal ong·china aro sakantikon rimchaksoa Garo Rural News-ona. Ian skanggipa da·alni kobor, ian Prime Minister Narendra Modini agangipa katta, jekon ia Hindichi sea. Double engine सरकार का निरंतर प्रयास है कि गरीब और किसान का जीवन आसान हो। Bia an·tangni government rikenggipa NDA government-ko engine ge·gni donggipa government ine aganenga. Aro ian kanggal ong·gipa aro game chu·sokgiparangko altuatna gita ba ua altue janggi tangna gita bisong dondakgija jotton ka·enga ine ia kattao aganenga. Manggipan kobor, ia January jani re·anggipa antio South Garo Hills-ni Moskolao walni somoio an·o donggipa me·chikmako ian pe·achiona ra·bachim. Indioba ua pe·achio manderang dongjani gimin ba doktor aro staff-rang dongjani gimin an·o donggipa ma·gipako nokchi rimingpilna gita nangaha ine koborna man·soaha. Nokgnang patient-ko ra·bachim da·ode ia Moskola PHC-o mamung facility dongja. Staff-ba dongja. Mamung doktor dongja. Uni gimin chinga da·o nokchi ra·angpilgen. Ia bisongni ma·giparang ra·angpilengjok da·o. Ia bini segipa donga. Bisong iba donga danga. Ino hospital donge mamung namgni dongja. Uni gimin ra·angpilengjokna bisong. Indakgipa situation ong·enga da·o Moskola PHC-o. Ambulance-ba dongachim ian, ambulance. Ian ambulance driver-ba dongja. East Garo Hills District Williamnagar-ni Songsak Constituency-o bilsi 2023-o INC, Indian National Congress-ni party ticket-o MLA Meghalaya Legislative Assembly election-o susagipa Shri Champion Rongmuttu Sangma January jani 24 ba 25, 2024-o Songsak Constituency-o BJP party-na support ka·gipa manderang baksa re·bae ian Turao Bharatiya Janata Party-o napangskaha. Champion R Sangmani aro bina support ka·gipa manderangko BJP party-o napaniko ian Rimpu N Marak aro Rikman G Momin party-ona rim·chaksoaha. Shri Champion R Sangma bini Facebook page-o indake see uiataha. Jajrengna nangjawa, Dr. Mukul Sangmaba ru·utgijan BJP party-o ona re·bagen. Adita kosakchini golpoanirangko dakaha. Somai sokjoko apsan bakrime, salsao Dr. Mukul Sangma, Mr. Bernard N Marak aro anga apsan kam ka·gen ineba aganaha. Nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia Garo Rural News-na support ka·na sikode, like aro share ka·atpabo. Aro maiba koborrangko ia Garo Rural News-na watatna sikode, screen nikenggipa WhatsApp number aro email address-ona watatna gita man·gen.